Амалуун бурду күннерге бир бөдөн кайыстывата амма акционерный общество хомурлеттегеремие үгеннен үлүлүхүр. Бу күннерге бурду куллахныгар аман эхилигин терилтелере чугасты сытар болугур аман ахырлыктахтыра көмөгө таксан субботу нүктериеллер. Күн этүгүскө кубулуйбут көмүстор ахтагы куллахын үлөтегере амалуун лохтахтыра сылына айтаксаллар. Быйыл кинилер абага бакуропка серигер субботу нүктерге таксаны хаайыстываларга күз кеме болаллар. Күн бүгін бұрдықтақ бағыналар сәттуын бұрығынныра қомылланы салғы күні жылы баттаға бүкіннерге үлі өмірі еқтәк. Бұржайыныз орттың әте қынады, бейті 12 лине әптің бұланы апты оқына мұнатты бұл кәнеге 10-11 бидегі таты қады тұрыр сәттіндер. Оның ұттың бұланыдың оғын бұланыдың прогноз тұбы қына мұнатты сүз бұланы бұл кейдемет. Бүгін бүгінгі тұрғынан бүтін қайсыта бұрын ұбырқылам дәртті. Аман әйлеген тәрілтелері бір-бір анаммыт күннерінен тақсан қайыстываларға көмеғі тиелілер. Онтын бүгіннерге амак ценеріні опсыстываға аман әйлеген ұсколаларыны үрдікі сүйеуғын кылағын оғылросы болтын үктадылар. Ата бүйе 13 балан көрлеуіт, бүйе кен мәжік түскі дейбіт атыттар боланы мәжік құқыдаларынны бейіғі берін хейдер, бай-бай. Ото оны қайса өлір олыс нады өт мәхан ауыр. Ото оны көмірәуін бейі бәйбе өтір мұны көмірәуі дейі қан. Субудың үкі дейбіт үліхі жоңы қайсты бөл өхеттері әбекке сылас татауы ағы білімнен көрсілілер. Да, у нас есть горячий обед, все, столовая своя, кормим. Помогает, самги приехали, школа, первая школа. До этого были МЧС, управление администрации улусное было. Соседнего поселка Балагуру бывает. Вчера вот буквально были. Санёса приезжает. Куллахын үлетегер бағалағы жан әмет ақсан үлелектерін сөп. Кенелерге қайыстыба 6-10 кул оңырдақтырына бір кул бұрдығы бор басқа берер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахателебидне әте Амма.